Уус талаана удьуортан бэриллэр диэн уруһуйдьут Иосиф Николаев санаатын үллэстэр. Өлөөҥҥө Дьокуускайдааҕы хонтуруоллуур-ааҕар палаата салайааччытын Иосиф Николаев персональнай быыстапката аһылынна. Худуоһунньук уруһуйга, ууска талааннаах дьон сыдьаана буолан, кэрэни үйэтитиигэ үлүһүйэн дьарыктанар. Бэлиэтэнэн эттэххэ, быыстапка Өлөөн улууһун үбүлүөйдээх сылыгар ананна. Вера Ларионова салгыыр. Айылҕа барахсан дьэ биэрэр да эбит дьоҕуру, талааны. Бу быыстапкаҕа көрүөххэ сөп былыргы эбэҥки дьахтарын уруһуй репродукциятын, араас оҥоһуктары, хаартыскалары. Онуоха мин үлэлэрбэр бу бэйэм дойдум айылҕата, табата, бу оҕото, ону туран буоллаҕына бу былыргыттан биһи өбүгэлэрбит тутта сылдьар тэриллэрэ, киэргэллэрэ оҥоһуллан тахсыбыта. Иосиф Алексеевич өссө оскуолаҕа сылдьан уруһуйдуур талаана арыллыбыта. Онтон ыла бу сөбүлүүр дьарыгын бырахпакка, өссө да сайыннаран илдьэ сылдьар. Кэнники кэмҥэ Иосиф Алексеевич бэлиэлэри, мэтээллэри, уордьаннары үлүһүйэн туран уруһуйдуур. Дойдун дьонун айылҕатын, талааннарын хаартыскаҕа түһэрэн араас таһымнаах конкурстарга кыттар. Бэйэм дойдубар, дьоммор-сэргэбэр улаханнык махтанабын. Миэхэ күүс-көмө буолан бу худуоһунньуктар союзтарын чилиэнэ буолбуппуттан сүрдээҕин үөрэбин, киэн туттабын. Талааннаах худуоһунньук, фотограф, уус Иосиф Алексеевич сөпкө да этэр, бу өбүгэлэрбиттэн салҕанан кэлбит дьоҕур. Эһэм Миитэрэкээн оҕонньор мындыр өйдөөх, маһы хамсатар уус этэ диэн быыстапкаҕа сылдьыбыт дьон бу ураты талааннаах биир дойдулаахтарын үлэтин, оҥоһуктарын көрөн олус дуоһуйан тарҕастылар. Вера Ларионова, Филипп Аманатов, Саха телевидениета, Өлөөн.